Arthemnangso Police Station, Phlikep ahavar kaparlo Rongthom arat kejun alang kedodamji adim kahumri dam. Birta angton pen lang-iktha. Lakha 20 Singhason ahavar Arthemnangso Polling Station, Phlikep keparlo Birsing Teron, Chengbong Rongpi, Longki Milik arat kejun alang mesen ave pu chinisi Singhason local MAC anparta KAAC EM, Aji Agriculture Land and Revenue Land Reforms, Excise Department, Amarsing Tisso kapinkhat ateng pen Aru achiklo niphai 9 arni Kovebir alangroi so along an humri damlo. Bangso alang kedodamji adim kahumri dam Arthemnangso PS konchunbang Jameson Teron, Joysing Kramsa, Rensing Rongpi atum jalinsi langso an pale damlo. Lapen bangso Kovebir alangroi along pipe du lote rong an lang nangle unpo puta hadak arat atum pen chethanpon rinti. Lasonsi KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang sitame bangso along ardi nangpidun pen prapjin pen sai nangcheng pipo pusi Joysing Kramsa mate rat atum pen choningri padopon. Tum ladak Arthemnangso PS along Birsing Teron lapen ke Chengbong Rongpi lapen ke ladak Longki Milik, mane ladak nelitum Milik arong Longpi non rong dukchoklo, ladak lang kesung do-ikok. Lasi ladak lang kesung aphan EM sir Amarsing Tisso alangli local MAC, EM alangli nelitum aphan nangpulo. Ye nanglitum aphan thir, ladak lang chelang noi, ring ketuk abangke cheplangpre, ladak lang kesung dokokji, lasi langso le lang pame noi, langso along pensi lang van nangpo pu alangli nelitum nangpulo, lapen ke alangli nangtoilo, ke survey dam pame noi, laso pen survey detlo tangte ne klem leng klempo pulo, lasi non nelitum abang survey vanglo, lasi survey det pen abangke alangli engineering aphan to nangtoipo ne mate PHE department aphan ne mate Jal Jeevan Mission tong alangli pine ne keklemji, alangli si chinilo, sitame nelitum pini ladak nelitum Rongthom arat kevang abangke lasonlo, je nelitum abang lang kesung ajoine alangliphan kejun alang, pudunlo, kejun alang, lasi alangli ahin pen nangrappo pulo, lasi nelitum ladak Rongthom arat abang alangliphan ning aronglo, lapen nelitum arat pen ning arong parpiklo, lapen alangliphan nelitum churupiklo, lapen lason nangkerap apor abang nelitum ansose hirjume ta pithulo alangliphan. Te labangso alangroi, alangroi amen kopi amen? Lake Kovebir alangso pulo, laso alangso ke Nongkreng Barla ta lapu helo, lasi Barakha ahut abang thichet, la Nongkreng sitame thepthi, la non ateng si do, lasi laso alangso abang chokji pusi nelitum ta pini nang survey. Laso alang abangke rong arlu thor ta unlo. Rong ta arlu thor unlo, ladak pen pu pipe pon nangpo, lasi laso abangsi nelitum vang-iklo. Dak pen ko-an ajak dolang rong ke? Kilometer 4 ra chitim doji. La-an abangke lang le pamepo, kilometer 4 ra chitim do tangte, anpen lang ta hadak angthu tiyar pen la Rongthom arat abangke itum isi lepo. Te la-an chot mo te ladak Rongthom arat aphan ko pini pini a development ahormu nangkechak ason do ma? Nelitum aphan lasonlo, alangli dak Singhason local EM sir Amarsing Tisso alangli chu kevang ahut nelitum aphan nangpachini tekanglo. Field along abang aphan ke MAC development fund si pipo pusi alangli pulo, lapen ke lang abang ta pidetpo pulo, lapen open space ta pipo pusi alangli nangpachini tekanglo, lapen non aphi ta ako nangpachini thulo, lasi nelitum abang alangliphan ansose hirjume pilo, lapen ke Karbi Anglong, Team Karbi Anglong pen la Karbi Anglong CEM alangli ta alangli along cherapdunpo, chetudunpo, lapen ke ansose Singhason arat aphan paklarji aphan abang alangli CEM sir pen ta nangpidunpo pusi nelitum dak nelitum Singhason EM pen CEM aphan alanglitum banghini aphan nelitum Inglongpo Singhason hirjume hangpidunlo, lapen alanglitum dame jumeji aphan ta nelitum rat pen ansose alangtum aphan hirjume.